Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى يا حي القيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير واصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور اللهم لا مانع لما أعطيت اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا حي القيوم اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا يا كريم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, mudah-mudahan Allah menilai solat yang sudah kita lakukan tadi ya. Solat itu dinilai Allah ikut apa yang kita buat sebelum solat dan sesudah solat. Solat itu perlu dipelihara sebelum solat, semasa solat, dan sesudah solat. Oleh itu kita dihidangkan bacaan-bacaan ayat di dalam solat untuk jadi panduan kita ini. Bukan setakat dibaca saja ya. Kita dah biasa sorot tentang surah Asy-Syams dengan surah Al-Fil. Surah Asy-Syams ini intinya apa? Intinya Allah sayang sama kita ini, memperingatkan kita tentang dua kategori manusia. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ayat 8. Kemudian qad aflaha man zakkaha. Kalau kita perhatikan ayat 8 ni ya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Untuk itu kita baca dulu ya, mudah-mudahan Allah menilai bacaan kita ini. Allah mendatangkan kesan dalam hati kita tentang bacaan ini. Bacaan ini karena dibaca. Ada orang zaman dulu bacanya 100 kali, beratus kali, beribu kali ayat yang sama dibacanya berulang-ulang. Seperti pernah kita sebut, Nabi Muhammad SAW sendiri satu ayat dibacanya satu malam berulang kali. Itu Nabi itu ya, apalagi kita nih. Baiklah ya, halaman 595. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Seperti yang selalu sudah disebut, surah Asy-Syams diawali dengan sumpah yang luar biasa. Allah bersumpah dengan ciptaannya yang agung, termasuk Asy-Syams, matahari, wal qamar, bulan, wan nahar, siang hari, wal lail, malam hari, was sama, langit, wal ard, bumi. Allah bersumpah dengan makhluk yang diciptakannya, bersumpah wa nafsin, nafsu. Subhanallah. Dalam 7 ayat ya, dalam 7 ayat Allah bersumpah
Subhanallah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan. Alhamah itu mengilhamkan, memberi ilham, memberi kemampuan kepada manusia untuk berbuat fujur yang tak baik, wa taqwa untuk berbuat takwa. Kalau di pagi hari ini perbuatan ahli takwa duduk di masjid, datang ke masjid, solat berjamaah. Nah, itulah yang disuruh ya. Nah, subhanallah. Tetapi manusia ini begitulah ya, dua kategori. Ada yang tak suka buat baik, ada yang suka. Nah, dalam kisah yang kita bincang kemarin, kisah si majikan dengan si amah dengan pembantu. 3 kali pembantu membangunkan majikan untuk tahajud. Coba bayangkan tuh ya, pukul 10-11 dibangunkannya, karena mereka lepas isya tidur ya. Yang pembantu ini tak tidur. Nah, pembantu baru bertugas di rumah majikan. Malam pertama, hari pertama, dibangunkannya majikan. 1/3 malam berlalu. Subhanallah, 10-11 dibangunkannya majikan. Tidak mau majikan itu bangun. Tengah malam dibangunkannya lagi. Tidak mau juga. Bahkan dia bilang, dia cakap, saya ini kalau tidur tidak akan bangkit. Seperti kayu yang terletak ampai-ampai gitu saja, tidak akan bergerak saya katanya. Kata orang Melayu ibarat tidur mati ataupun tidur ular. Bila tidur, tidak bergerak. Itulah fujuraha tadi. Kemudian si amah ini tidak putus asa. Pukul 2.30, pukul 3 dibangunkannya lagi. Dengan menyampaikan kata-kata yang kalau orang dengar dengan telinga dan hatinya, mesti bangun. Apa dia cakap? Tuhan tidak rindu kan nak menghadap Allah. Allah dari tadi lagi memanggil kita untuk tahajud. Semua hamba Allah sudah bangun. Mereka sudah berjam-jam tahajud. Nanti kalau kita berlambat-lambat kita ketinggalan. Mereka sudah marah ke hadapan, kita belum start berjalan lagi, macam mana ini? Tak rindu ke? Subhanallah. Akhirnya majikannya bangun. Jadi apa maknanya? Kita nak bergerak ini, nak maju ini perlu kepada penggerak. Tidak mau bergerak sendiri, carilah faktor supaya macam mana bergerak. Kalau tak bergerak juga, jangan-jangan nanti masuk kategori pertama tadi, fujuraha, yang suka berbuat fujur, opposite kepada takwa. Orang yang bertakwa itu patutnya, coba lihat surah Az-Zariyat ya. Coba lihat surah Az-Zariyat. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Subhanallah. Halaman 521. Ini sifat-sifat ahlu taqwa. Halaman 521 ayat 15. Paling kurang kita akan semak sampai ayat 21. Ayat 15 hingga 21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Akhizina ma atahum rabbuhum. Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون صدق الله العظيم اللهم اجعلنا من المبصرين يا مجيب السيرين والمستبصرين. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Ahli takwa itu, orang yang bertakwa itu berada dalam jannat, surga yang banyak, aneka surga yang dia nikmati nanti di sana. Wa uyun, dan aneka mata air minuman. Akhizina ma atahum rabbuhum, mereka menerima limpah kurnia Allah. Ini rizal.
disebut Rizal dulu. Disebutnya Rizal dulu. Kemudian baru disebutnya perjuangan mereka macam mana. Disebutkannya Rizal dulu, kesimpulan, natijah hasil, kemudian disebutkannya sifat-sifat mereka. Apa sifatnya? Innahum kanu qabla zalika muhsinin. Orangnya muhsinin, suka berbuat baik, gemar berbuat baik. Yang dikatakan dalam surah Asy-Syams tadi, wa taqwaha. Perinciannya macam mana? Muhsin itu masih umum ya. Perinciannya satu, kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Mereka bertahajud di malam hari, sedikit saja tidur. Ada peruntukan masa yang banyak untuk bertahajud. Qalil naumnya, sikit tidurnya. Sesudah tahajud, sebelum ke masjid atau dalam perjalanan ke masjid, waktu sahur, wabil asharihum yastaghfirun. Mereka beristighfar. Ada agenda istighfar. Agenda tahajud sendiri, agenda istighfar sendiri. Itulah bila dilihat oleh majikan yang dalam kisah itu, bila diperhatikannya, si Amah dia sujud. Apa bacanya dalam sujud? Bihubbika li illa ghafartali. Dia beristighfar. Ya Allah, Engkau mencintaiku, ampunlah dosaku ya Allah. Jangan lagi ada bakinya. Karena dosa ini bila masih belum dipadam, dia akan mengganggu dalam hidup ini. Dosa ini akan mengganggu dalam hidup ini, menghalang berbuat taat. Bila orang berbuat taat, ketaatan tidak manis, tidak indah karena dosa tadi. Datang juga ke masjid, tapi tidak ceria, tidak gembira. Subhanallah. Macam ada cerita dulu ya, seorang jemaah, anaknya rajin ke masjid, bapaknya malas. Dibawanya lah, dengan berbagai cara dibawanya lah bapaknya ke masjid. Akhirnya bapaknya akur, pergi ke masjid. Dah keluar masjid, dia orang putih ya, no point katanya. Mana ada apa-apa katanya. Besok tidak pergi lagi. Hilang muat, tak nampak muat lagi. Kenapa? Dosa bertimbun. Dosa bertimbun. Itulah perlunya wabil asharihum yastaghfirun. Perlu beristighfar di waktu sahur, mungkin setengah jam, 20 menit sebelum terbit fajar. Karena Allah memberi tawaran istimewa. Allah memberi tawaran istimewa. Siapa yang mau beristighfar, istighfarlah sekarang ini. Istighfarnya akan diproses, akan diterima, kata Allah. Itu yang direbut nih oleh muhsinin tadi. Subhanallah. Memang ada dalam nasnya ya. Jadi si Amah tadi mendoa apa doanya? Allahumma bihubbika li illa ghafartali. Cantik ya. Tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis doa itu. Tidak ada mungkin dalam sejarah salihin, tapi ada dalam hati hamba Allah yang mencintai Allah dengan cinta yang luar biasa. Kita ini karena belajar cinta dari pencinta, baru boleh kita termasuk golongan pencinta nanti. Apa doanya? Allahumma bihubbika li illa ghafartali. Allahumma bihubbika li illa ghafartali. Doa ini boleh dijadikan wirid, baca terus baca, mudah-mudahan lekat di hati. Allahumma bihubbika li illa ghafartali. Ya Allah, Engkau mencintaiku ya Allah, ampunlah dosaku. Jangan biarkan diriku ini terdedah kepada dosa lagi ya Allah. Era sekarang era dosa, yang di mana-mana ada dosa ya. Subhanallah. Kalau kita lihat cerita sebelum cerita si Amah ini, kita lihat cerita muallim yang saleh dengan cikgu. Cikgu tak sembahyang. Jangankan ke masjid lagi, tapi muallim yang saleh itu dia positif thinkingnya tinggi, dia jinaki hati yang liar. Hati yang liar dia jinaki, akhirnya dia berjaya membawa orang itu ke masjid. Yang tak pernah menjejakkan kaki di masjid berjaya masuk masjid. Sampai di masjid didoakannya orang tu, ya Allah,
hambamu ini selama ini jauh dari rumahmu ya Allah. Sekarang dia sudah berjaya kubawa ke rumahmu ya Allah. Tolong jangan lepaskan hatinya ya Allah. Bimbing dia terus-terusnya ya Allah. Akhirnya orang itu jadi pendakwah, jadi orang saleh. Ramai orang yang non muslim diislamkannya. Perlunya sahabat. Perlunya sahabat. Perlunya sahabat. Siapa sahabat Anda? Siapa orang terdekat di hati Anda? Cobalah tanya. Tepuk dada, tanya selera. Subhanallah. Orang dulu bila masuk masjid berdoa, Allahumma yassir li jalisan salihah. Allahumma yassir li jalisan salihah. Allahumma yassir li jalisan salihah. Ya Allah, dekatkanlah diriku dengan orang yang saleh. Aku ingin curhat ya Allah. Aku ingin mengemukakan masalahku ya Allah. Insan ini banyak masalah. Orang ini banyak masalah. Kadang-kadang tahu dia nak menyelesaikannya. Kadang-kadang dia tak tahu. Orang yang bermasalah, tidak tahu masalah, itu masalah yang paling berat. Ibarat orang sakit, dia sakit. Dia tak tahu dia sakit. Dia biarkannya dia sakit. Itu yang disebut dalam awal Baqarah, fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Hati mereka sakit menderita, lalu hari-hari bertambah penyakitnya. Kenapa? Dia tak sedar. Inilah kerja syaitan. Kerja syaitan, orang itu jangan berfikir, jangan bermuhasabah, jangan bertaubat, jangan dekati orang yang saleh. Itu kerja syaitan. Kerja setan yang paling penting supaya orang itu jauh dari ilmu. Subhanallah. Jadi dua kisah ini sangat menarik sekali. Kita masih terbengkalai, belum dibincangkan semuanya lagi. Dua kisah ini masih terbengkalai, belum dibincang, masih separuh lagi. Yang kemarin pun tentang si Amah itu kita belum bincang lagi. Dia punya apa yang tersirat di balik yang tersurat. Baru kisahnya saja. Yang kisah Mu'allim pun belum habis. Begitulah perhatian diberikan kepada kisah orang yang saleh. Itulah yang kita minta dalam salat. Ihdinas siratal mustaqim. Bimbinglah kami untuk menempuh jalan yang baik ya Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim tu. Siratal ladzina an'amta alaihim itu jalan orang yang betul perjalanan hidupnya, yang bahagia. Yang bahagia hidupnya. Siapa mereka? Itulah yang selalu kita sebut ayat 69 surah An-Nisa. Ayat 69 surah An-Nisa, 4 kategori manusia, an-nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Satu di antaranya yang 4 itu adalah salihin. Jadi orang yang paham dia Fatihah, dia mesti mendekati orang yang saleh. Kalau tidak ada orang saleh di hatinya, dia tidak faham Fatihah. Baca tak faham. Berapa ribu kali dibaca, tak faham. Subhanallah. Malah dia mendoakan orang yang saleh dalam salat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Orang saleh didoakan dalam salat oleh setiap orang yang salat. Mulianya insan yang saleh. Itu maka dikatakan ulama, tujuan kita hidup menjadi insan yang saleh. Jangan lupa, tujuan kita hidup menjadi manusia yang saleh, menjadi penduduk yang saleh, menjadi rakyat yang saleh, menjadi pemimpin yang saleh, menjadi penggerak yang saleh, menjadi cikgu yang saleh, pensyarah yang saleh, penuntut yang saleh, istri yang salehah, suami yang saleh. Itulah tujuan hidup. Itu yang disorat dalam banyak surat, termasuk surat Al-Asr. Kita dah cakap tadi itu, termasuk surah At-Tin dan surah-surah yang lain juga. Coba kita baca surah Al-Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Shadaqallahul azim. Halaman 601. Tengok di sana. Manusia ini semuanya rugi. Yang tak rugi orang yang beriman,
yang beramal saleh. Iman saja tak cukup. Iman yang tidak melahirkan amal saleh, iman yang tidak berbuah. Kita ada sebut dalam surah Ibrahim kemarin itu buah iman macam mana? Iman itu berbuah, tu'ti ukulaha kullahin, berbuah sepanjang masa. Tidurnya berbuah, bangunnya berbuah. Berjalannya, naik keretanya, kalau dia exercise, dia berjogging, dia berdoa, dia berzikir. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Iman itu akan melahirkan amal saleh. Amal saleh yang paling penting sekarang apa? Wa tawasau bil haq. Menyampaikan pesan tentang al-haq. Kalau al-haq itu tidak disampaikan, karena disampaikan. Amal saleh yang paling penting zaman sekarang apa? Wa tawasau bil haq. Kenapa masjid lengang? Kenapa Quran tidak digemari? Kenapa orang saleh, orang ahli ilmu tidak didekati? Perlu disampaikan supaya manusia itu berebut-rebut mengelakkan diri daripada kerugian, berebut-rebut mencari keuntungan. Wa tawasau bil haq, saling berpesan, saling berbicara, saling ngomong, saling menyampaikan, saling menerima. Kalau tidak ada yang menyampaikan, macam mana nak menerima? Mesti ada yang menyampaikan, ada yang menerima. Watawasau ini dua pihak. Ada yang memberi, ada take, ada yang give. Ada give, ada take. Al-akhzu wal-ata, kata bahasa Arabnya. Take and give. Al-akhzu, take. Al-ata, give. Take and give. Mesti ada dalam masyarakat. Watawasau bis sabri, saling berpesan, berwasiat, menyampaikan tentang pentingnya kesabaran. Begitulah ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Yang jelasnya manusia itu dalam surah Asy-Syams dua kategori. Ada yang suka kepada fujur, ada yang suka kepada takwa. Fujur, bila orang itu suka kepada fujur, kita kena faham fujur itu apa. Fujur beramal yang tidak bisa, yang tak baik. Takwa beramal yang baik. Manusia itu kategorinya macam itulah. Maukah dia tahajud? Dengarkah azan? Maukah sembahyang sunat? Maukah baca Quran? Subhanallah. Macam mana nak menjayakan wawasan negara ya dengan ilmu? Kalau manusia tidak gemar kepada ilmu, macam mana nak terlaksana wawasan negara 2035? Semuanya dengan ilmu. Kalau tanpa ilmu tak mungkin tercapai yang dihasratkan oleh pemimpin negara kita yang kita cintai. Mudah-mudahan Allah mencintai kita dan mencintai pemimpin kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafazna min kulli su'. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو ارحم الراحمين اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وأجله نسألك من الخير كله عاجله وأجله اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير نسألك من الخير كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنى بعطائك يا رحمن يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين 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 تقبل الله منا ومنكم